An Fhaochag agus a' Mhuc-mhara le Julia Donaldson. Na dealbhan le Axel Scheffler, a' Ghàidhlig le Tormod Caimbeul. Seo agaibh sgeulachd mu fhaochag bheag bhiorach is muc-mhara mhòr cho cruinn ri beinn Nibheis. Sin Creag nam Bàrnach a-steach anns a' phort, agus seall air an fhaochaig, chan eil i na tost. Ach suas agus sìos le iarcan na sùil, a' coimhead na mara 's nam bàtaichean-smùid. "Nach mise," ars ise, "bha an-dràsta air bòrd bàta bòidheach nan crann a' dol a-null an cuan mòr, dol a dh'fhaicinn an t-saoghail, dè b' fheàrr?" ars an fhaochag. Thàinig an uair sin a càirdean gu lèir. Suas Creag nam Bàrnach gach fear agus tè, ag èigheach 's a' trod ris an fhaochaig bheag bhochd. "Air sgàth nì math, dè a chaithfeadh a thoirt? Nach iad a bha hirt," ars an fhaochag rithe fhèin, "ach ge b' oil leotha, thèid mise gu dùthchannan an cèin." Is seo agaibh an làrach air Creag Dhubh nam Bàrnach a dh'fhàg i na dèidh. "Cò a bheir timcheall an t-saoghail mi?" Seo a-nise muc-mhara a thàinig aon oidhche. Bha làn ann aig cala 's a' ghealach a' soillseadh. Muc-mhara mhòr fhada le croit air a druim. Nuair a chunnaic i an fhaochag, thòisich i seinn. Òrain mu chreagan is deighean is uamhan, tonnan a' briseadh, rionnag an earbaill. An sin thog ise a h-earball an àirde is leig i e sìos air Creag nam Bàrnach, ag ràdh ris an fhaochaig, "Sguir dhe do chaoineadh. Thig air bòrd is bheir mise thu timcheall an t-saoghail." A-null thar a' chuain gun deach iad gu luath, agus chunnaic an fhaochag le iongnadh na h-aodainn saoghal geal reòite is dùthchannan blàth, le beanntan nan teine is tràigh bhuidhe bhàn. Seall air na stuaghan ag èirigh mun cuairt dhiubh, a' briseadh 's a' frasadh air slige an fhaochaig air stiùir na muic-mhara. Sìos, sìos gun deach iad gu grunnd a' chuain, far am fac iad le uabhas a-mach 's a-steach às na h-uamhan siorcaichean fiaclanach is iasg beag srianagach is ochd-chasach uaine a' seinn. Nuair a thill iad an àirde, bha an t-adhar os an cionn cho gorm agus grianach is tlàth. Ach mo chreach, thàinig frasan, dealanaich na lasan. Chrùb an fhaochag is ghabh i grèim bàis air earball a caraid, a bha làidir 's a dh'aillean. Cò b' fheàrr? Ach thàinig fighe, mar as trice a thàinig, air muir is tìr agus tràighean àlainn. Bha sìth is sàmhchair air gach càrn is creag, is dh'fhairich an fhaochag cho beag ri beag. Aon latha samhraidh le gaoth is smùid, thachair gun chaill a' mhuc-mhara a cùrsa. Seo na bàtaichean le srann is ràn a' feuchainn cò bu luaithe san àite. Bha ceann na muic a' cur nan caran is snàmh a-steach ro fhaisg dhan chladach. Ach obh, obh, bha muir-tràigh ann. 'S bha a' mhuc-mhara air a fàgail air am mionach anns a' bhàgh. "Greas ort, till air ais!" ghlaodh an fhaochag an uair sin. Thuirt a' mhuc 's i cho reamhar, "Chan fhaigh mi air gluasad." "Dè nì mi? Can tèid mi?" ars an fhaochag fo bhròn. "Tha mise cho beag 's tha ise cho mòr." "Ach fuirich ort, na caraich. Tha rud aice san amharc, 's gun stad càr na b' fhaide, tha i a' falbh chun a' bhaile." Tha clag na sgoile ga bhualadh gu bras, is feumaidh a' chlann dhol air ais dhan a' chlas. Seo agaibh Miss Òrdag, toir seachad nan òrdugh. Suidhibh sìos anns an spot agus sguiribh a' chòmhradh. "Seall air an fhaochag," dh'èigh a' chlann le aon ghuth. "Tha i a' fàgail làrach air a' bhòrd dhubh." Leum a' chlann gun casan, 's chaill an tidsear a h-anail nuair a leugh iad na faclan, "Sàbhail muc-mhara." Mach às an sgoil gun deach iad nan ruith, a dh'iarraidh luchd-smàlaidh, duine sam bith. Agus shlaodach iad lòn, agus thòisich iad a' frasadh. Uisge fuar air a' mhuic, gus a cumail fliuch fallain. Tràth air an fheasgar gun tòisich i lìonadh, is fhuair a' mhuc-mhara ma bu mhiann leatha. Sheòl i air falbh, an fhaochag air bòrd, 's cha robh duine sa bhaile nach robh air a dhòigh. Thill iad a-rithist gu Creag nam Bàrnach, is chunnaic an fhaochag an sin na càirdean. Abair thusa gun d' fhuair iad fàilte, làn dùil aca gun deach am bàthadh. Is dh'inns an dithis dhaibh an sgeul mu uamhan is deighean is tìrean cèin, tonnan a' briseadh is sneachd a' frasadh, rionnag an earbaill 's na beanntan an teine, is mar a chaill a' mhuc a cùrsa air latha samhraidh, gaoth smùid ann, 's mar a rinn an fhaochag làrach a choisinn dhaibh gun robh iad sàbhailte. Is thog a' mhuc-mhara a h-earball an-àirde, 's leig i e sìos air Creag nam Bàrnach. 'S thuirt i le gàire ri na càirdean, "Bheir mi air bhòt a-mach am bàthadh sibh." Am meadhan na h-oidhche bha iad gu h-aoibhneach a' seinn air druim na muice-mara ann an solas na gealaich, òran faochagach binn.